Experience koson lo train chethak? Sir. Tongkong, tongkong. Flirting on to. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Thumbnail title along nangkelang nangchinibomlo. Lake non dambom dambomlo, na-an pulote chinibo di adim kelang pen nangtum ja. Si mama la ninu mendung, theklonglo pen la bang chikong. Ala ja. Ba thamara theklonglo kadi. Vlogs bang la-an la pading oi la, nangpalang paklang ponbompo lake. Dak kili sita men nangpaklang ponbompo lake. Na bom lake. Dak pulote jo handsome boy atum si nangdunlo. Mama. Bisleri. Bisleri. Diphu railway station an nanglelo jo. Jo bus atum pen nangle la tala chonam dam he ya. Mate safety ning ma didi, mane auto pen damdelo non ke. Lasi train pensi aro damthupo nanglang thupo ma he de. Nangpaklang ponbompo non ke Diphu an town nanglelo. Auto atum nangpaklang bus na ande ameni sapna bo auto bo kali. Nangke la tala mari kengpo mane heloving man dindum nang welcome shop na. Lahai bostu do ma didi, lasi laso tala ke ladak ho la mari nangkoi ho. Welcome to Diphu. Oh, sir atum dambomlo non ke station kelutpo. Guys, first time lo train chethapji pu jo non station le lo di. Oh. Hoi, train chethap longle pinlang, pini first lo chethap o. Train last time theklongle lang. Lifetime along pini si first lang he train chethapji, lasi nanglang thubom de, lasi paklang ponbompo na si dai ma, lasi paklang pon thubompo ni si dai ma. Ne vlog along me nanglang thubom ma. One, two, three. Sarijon. Hello. Yo, lake chethap longlo lasi nangjapon ni. Ne, hen chiso chiso chala pini le. Pilo, oh, lain ma train ticket. Ye, a ticket en la ye bang thom pen ekta, duita ticket bo ek, bang thom pen. Bang phli le, la 60 lo ha. 60, 60 lo. Inut he. Bani, bani. Te bang 60. First time lo guys, train chethap de pini ke. Non ke netum ke laso train lo bon jo, car lo dun bo. Chethap longle pinlang mati chinine jalo. Anta la lo bon jo. La lo bon jo netum dam ni. Oh. Dengpik jo. Ane chethap nang ba train lo netum lo. Kane karlu lo jo. First time lo de. Karlu. Jo. Konat lo dun po? Thak lo ma? Chinine lo, koson lo ma? Hey guys, nane kedam trainer lo. Kedam lok lo jo. Hi. Kedam lo, kedam lo. Sam thu dok lo na. Arang thu lo. Tambang na. Guys, jo, experience koson lo train chethap? Mane la nangkopai keme lam lam tan he, nangkopai keme mane la AC along chethap lo po. Ini de la, enjoy pano. First time de lo alangli ta rang pi lo. Oh, de la. Pati Diphu lason. Mane ate kachethap long tang lo bane. Kedam pu, mane chepe-enjoy pon ni si la ta. Ansar kachethap long tang lo bon abang si jo. Netum la business import outport he. Pini kachethap ke nang hajukbir chalo bus ke arki thela. Lake arki bilo. Jukbir chala di. Te me kejang vanlo. Dak trainer lo abang ke. Dan me lang maklai. Dan si maklang an pore. Train chetha fuel kelang latum mane. Mangu mangalo sabda. Ada ya mangu situ tu. Isi arum si nanglut chok mang sam thudap la. Guys, first time lo train chetha. Dan ada. Kelelo nang ke. Mane kisun bo bolo. Sar atum. Finally, Dimapur along le ano. Sir. Hong Kong, Hong Kong dam, Hong Kong market. Okay. Hoi. Feel ke? Dei, ne flirting. Flirting ong ko. Ya, train kethap along atin nang. Definition kethap ma flirting. Kaning karang atu. Lai si tu. Non ne Dimapur station kelelo, non kisun bo pulo. Dei. Hey guys, kisun non ke. Let's go Dimapur station jo. Oi, koson lo? Tomon vang tik boda ha. Oh, ai laga netum ma train ada ya. Mane Dimapur along sun la. Ini sun bomlo. First lo pini ke Dimapur railway station lo binali. Iya. Nangli chilo. Nangli. Ha? Nangli chilo. Ticket te ini sik an ticket ta ti nang check che ma hai. Ini poisa pawes del lo. Achi be ro railway station na. Adim kehela adim ke, tovar si one, two, sarita pen edo dak ke. Itum four jon pen 120, jira atum ta inut along 10, 10 along mati di bang sita, 40 pen nangkok. Anke la ticket kati ma dindum, ma lasi ama kang adi ticket ta laso dam lo anta ticket ana ana nang check sudah. Anke engle lo ne. Purvang ke amek tong hen ne pini ya mek chi. Arlo sar je ke mek si hen ne pini yo. Na lo pote pangthek thai yo. Kona arlo si na. Anchot no mane ador kom mati choi na chona. Mane langme-o ta dolo, dak kelang nu ne pini he chini dolo. Choi na chona si ke bang. Lason a brand ma kanai ho. Mane dak long choi langme-o lasi vanglo he netum. Pen first time lo kevang he, Dimapur seme. Nung ke archin. Konama angsar nangjarli chini, deng dun ro chini, first time na mati. Oh, nangjar bang lalo. Bag chilir chala pini Nagaland ma ma sut sut dan lo. Yo, chini ne janda pini top lo. Ini first time lo. Oh, railway station apa plat thul ma. Yo. Hey guys. Chala nang. Kopilo, nangchut kek ma. Ai jo. Brand. Ngaba brand line de yo, Dimapur ba kengap lang mepikpik lo. Oh, abajar lo hinang lo thurlun dunge. Angme wala yo. Pilang do nanji. Choi ma, pen ma, light ma. Oh, mobile bon sandal ma. Choi na chongvai si Dimapur kevang lo tumi. Ha Lahai choi na nam kevang netum la apor. Lahai mane lagi mane te long long lagi. Main market lo he di, main market ne chini dala di. Netum nanglut ala jo lahai ke keng-op kangvai pon. Jo. Guys, nani kuri ketang men he, chedam ran tilo. So, pon olo. Pilo dak do. Ani kedam lo. Ticket kati adim lo non ke Diphu chedam po lake Dimapur a ticket kati adim lo. Se bor o ala. Arjulong le mati kola to pa ya mai dang ite. Dimapur. Nani train vangpo Diphu chedampo pu aphan chonghong lo. Guys, pini vlogs ke dan ade pading lo. Bye bye. Guys, nani isi a train along si aro ek dabba along si non do chethap long dilo. Amo Diphu pen vang dah he. Isi dabba si netum chethap lo. Non tame yo isi dabba along si chethap lo. Anke lapu ne pen. La sar. Anke lapu yo. Atum bhai ni dolo dak si. Yo. Paklang dam pakam he. Yo sar atum bhai ni dah. Hem chedampo yo lang. Chedam. Chedam lang lo. Dimapur pen hem chedam lo, mate Diphu an lo, sundampo. Hadak pen ke sudak ke hem chedam lo, Diphu an si sundampo. Tapsen nangpaklang pon o, son ke la anam dala lasi nangkejui lo netum tame, dak ke vangvelang mati. Lasi pini ke first time lo train si me chethap lo. Menang ke hem dam lo. Pen ne han tame nangcherap dun bom pen like share ke nangkuri dun bom lasi mo next vlogs tame nangpaklang pon bom pipi ma neli lo mane anja paklang pon pon ne memories aphan tame lason lo lasi mane kesun po. Oh, Diphu chelo chelo. Kesun la line. Oh, bye bye. Diphu chelo chelo. Ala he, hijra te ma me, pinon ma paisa pi op lo. Hijra te ma me, hijra te dam ji ban ka. Yo, tang la la. La la, nani di, Dimapur pen vang a train lo. Okay. Yo. Okay, okay, okay. Okay, pini vlog ke dan lo, bye bye.